Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass n lexmis, 9 furar 2023. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad d-nawi isallen ineggura, ad neqqim kra n tegnatin yid-wen, ad nesqerdec kra n temsal akken tent-nwala nekni. Lǧiha i tent-nwala nekni, kul yiwen ansa yettwali tilufa, xas nemxalaf akkagi, meɛna tjemmeɛ-aɣ-id akkagi tegnit akini n tedwilt i nxeddem mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, ma yella ur neɛya ara, u diɣen di 9 d asawen, alamma neɛya. Donc, akkagi ara s-nruḥ yiwet yiwet, ad d-nawi isallen, ladɣa d acu d-itteddun ɣer terbaɛt n la JSK, d-itteddun ama d la compétition, ama d iɣeblan nniḍen, ad d-nawi fell-as, ar wanda ssawḍent tlufa-yakini, ad d-nawi ɣef la ligue, la ligue tmurt-nneɣ, diɣenni ad nwali, azekka ad d-ilint temliliyin n uḥric wis sin, ad ilin kra n temliliyin, mačči akkit, tlata ttwawexxrent akken teẓram, tin n JSK, CRB akked l'USMA. Ad d-nawi kra isallen sya u sya i nwala imahat sɛan akka udem lɛali, nenna-yas ad nehder, ad d-nawi awal fell-asen. Ihi, mebla kan ma ttuɣ di lmezwir, ad t-id-nebdu akkagi yid-wen, ad d-smektiɣ, ma tebɣam ad ken-in-yettaweḍ signal, ad teẓrem belli nxeddem le direct neɣ xaṭi, ilaq ad txedmem tamezwarut, ilaq ad tabunim la chaîne-nneɣ, ma ur tabunim ara. U diɣenni ad txedmem j'aime, ad txedmem, ad tettekkim ɣef ufus-nwen belli l'émission akini, xas ur wen-teɛǧib ara, meɛna tebɣam ad tt-tettabaɛem, ad ken-in-yettaweḍ signal bac ad tettekkim yid-neɣ. Donc voilà, ad nuɣal tura ɣer terbaɛt n la JSK, terbaɛt n la JSK i yerzan iḍelli ɣer Luanda, tmurt n l'Angola, anda tettheggi ad turar timlilit tamezwarut n la Ligue des Champions africains. Donc terza iḍelli, tewwi yiwet tmesrifegt beddemma neɣ spécial, vol direct et spécial, tewwi-t ɣef 1 iqelɛen syakinin, iqal ad qelɛen ɣef 11, taggara qelɛen ɣef 1. Wwḍen ar dihina ɣef lwi n 8 ɣir rebɛa n yiḍ. Syinna, bien sûr, imi wwḍen ar dinna, yesteqbel-iten-id même l'ambassadeur n tmurt n Lezzayer, Mass Zahir Boudjatit, u rzan umbeɛd, bien sûr, ɣer l'hôtel intercontinental iwumi qqaren Luanda Miramar. Dinna, bien sûr, ad steɛfun u diɣenni ad heggin bac ad uraren d terbaɛt n Petro Luanda, iwef ara d-nawi awal akka ciṭuḥ. Ad d-nini kan tamezwarut, anwa i yerzan ar dihina, ad nɛiwed ad d-nesmekti, donc rzan 21 yemyuraren, une délégation 42 n yemdanen i yerzan, i yeddan d la JSK, donc 21 yemyuraren, donc ɣelṭeɣ dihina, wwḍen ɣef 8 ɣir rebɛa, mačči ɣef 8 u rebɛa. Ɣef 8 ɣir rebɛa, akken i tt-id-tewwi la JSK di la page officielle-ines, tenna-d wwḍen à 19 heures, ad t-id-rectifier daki, 19 heures 45, i wwḍen ɣer dihina, ɣer Luanda. Voilà, donc, surfet-iyi. Donc, anda ten-id-yesteqbel l'ambassadeur, akka i wen-id-nniɣ, 19 heures 45, 21 yemyuraren. Ddan wiyiḍ, les accompagnateurs, Gar-asen, bien sûr, llan yimḍebbren, nwala ttṣawer i d-yeffɣen Yazid Yarican akked Ǧaɛfer Ayt Mulud. Nwala, yeɛni yewweḍ-d lexbar, llan ineɣmasen i yeddan, des envoyés spéciaux i yeddan ar dihina, donc la presse ad d-teḥḍer, ruḥen, c'est un vol spécial. Anwa ur yeddan ara? Ur yedda ara Samir Smajlajik akked Ayt Ɛetman Racid, wikini d imyuraren i d-tewwi la JSK bac ad renforcin iman-nsen, ad yili ur qualifyin ara. Donc, wamara ad déplacin ar dihina. Gar-asen diɣenni Yuba Uqasi, netta ur yedda ara, la JSK préféré neɣ tdisidi terra-t à l'équipe la réserve, anda yurar comme capitaine l'équipe la réserve, i irebḥen ass-akini yiwen yiswi ɣer ulac zdat terbaɛt la réserve n Cclef, d yiwen yiswi i d-yewwi Neccaṭ di dqiqa tis 34. Voilà, grosso modo, d acu ara d-nini ɣef waya. Ad d-uɣaleɣ kan awal, xas ulama s lɛejlan, ɣef terbaɛt akini n Petro Luanda, tamezwarut terbaɛt akini tessiki le groupe n la JSK, le groupe A, ideg yella diɣenni, llant snat trebbuyaɛ nniḍen, Vita Club n la République du Congo, République Démocratique du Congo, akked Lwidad n Casablanca. Donc, tarbaɛt n Petro Luanda d tarbaɛt iǧehden, ḥadrut ad tɣelṭem, d yiwet n terbaɛt akka di le championnat n tmurt n l'Angola, turar 15 temliliyin ar ass-a, attan deg umkan wis sin, ex aequo d terbaɛt tamezwarut imi qqaren de Agosto. Ad nini kan, 15 temliliyin, terbeḥ 11 temliliyin, texdem sin les matchs nuls, u texser snat temliliyin. Ayakini i s-ifkan tessaweḍ tesɛa 35 tnuqqiḍin. 35 tnuqqiḍin, teǧǧa la JSK, akken teẓram, attan deg umkan wis 15 s 12 tnuqqiḍin. Presque le même championnat, mazal tesɛa un match en retard. Donc, voilà. Ayen i d-yerran lwelha di le classement i walaɣ, terbaɛt akini di championnat n l'Angola, c'est que le Petro Luanda tewwi-d 28 yiswiyen di 15 temliliyin-agi i turar. Lmeɛna tesɛa une attaque teǧhed mliḥ. I lweqt ideg la défense-ines wwin-as-id tmanya yiswiyen. Lmeɛna-s la défense-ines d lḥiḍ. Teṣɛeb s waṭas. Donc, voilà, d waki i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef temlilit i d-iteddun. Bien sûr, ffɣent-d les déclarations sya u sya, ma d les responsables, ma d les joueurs, i d-ibeggnen belli bɣan tarbaɛt n la JSK ad d-tuɣal, ad tijhid deg uḥric-agi wis sin akked la Ligue des Champions. Meɛna, akken qqaren, akka t-id-nura di le titre akini i d-nexdem, c'est l'heure de vérité. Ass n ssebt ɣef 5 n tmeddit, normalement, ara d-tili temlilit akini, c'est l'heure de vérité pour la JSK. Est-ce que Miloud Ḥemdi ihegga-d kra? Est-ce que tarbaɛt tbeddel kra? Est-ce que terrenforcer-d kra? Ur neẓri ara diɣenni imyuraren nniḍen ara d-yekkin, i yeddan ar dihina, bien sûr, yella Mɛeṭṭellah akked Reǧǧam, ula d nutni melmi kan i ten-id-wwin di le mercato hivernal. Donc, est-ce que mi kan ad beddlen kra udem i terbaɛt i yellan uqbel, i yellan di yir lḥala, txeṣṣer ula d akini di Tizi Wezzu? Est-ce que ad beddlen udem? Est-ce que ils vont se racheter, akken qqaren s trumit? Ad t-id-iniɣ s teqbaylit, ad d-aɣen iman-nsen, neɣ diɣenni ad kemmlen akkagi. Voilà, ad kemmlen, ma kemmlen akkagi, dɣa terwi. Wi yeddan akkit ar dihina, i yeddan 21 yemyuraren, Sidi Ṣaleḥ, Ḥadid, Mejadel, wigi d les gardiens, umbeɛd Suyad, Buḥkak, Ben Zayed, Buɛaliya, Ṭalaḥ, Watara, Mwaki, Buxencuc, Geṭṭal, Ṣalḥi, Gemrud, Genina, Craytiya, Ben Yusef, Uld Ḥemmu, Zerdum, Maɛṭella akked Rajem. Donc, d wikini i yeddan ar dihina bac ad uraren la Ligue des Champions. Donc, ass n ssebt, ad nerju, ad neṭṭef iɛebbaḍ-nneɣ bac ad nwali la JSK, ncallah ad d-tuɣal. Nekkni neḍmeɛ akken yebɣu yili lḥal, daymen ad nili d tarbaɛt akkenni, axaṭer d tarbaɛt i nḥemmel, bien sûr. Nekkni diɣen, en plus nḥemmel-itt, nekkni nxeddem un travail d'information. Nessemlili-d akkit lexbarat sya u sya, ama f la JSK, ama tirebbuyaɛ nniḍen, mais surtout la JSK, nettawi-d fell-as, ntabaɛ isallen i tt-yeɛnan. Voilà, donc, d acu ara d-nini, azekka, la Ligue des Champions, CRB terza ɣer tmurt n Maṣer, anda ara turar ɣef 5 n tmeddit di Lqahira, ad turar zdat n Zamalek, i lweqt ideg ɣef 8 n yiḍ, d tarbaɛt n Raja de Casablanca ad turar d tarbaɛt n Les Vipers, donc di Lmerruk takini. Tikini akkit, bien sûr, d waki d le programme, la Ligue des Champions, ass n lǧemɛa d wass n ssebt. Ass n ssebt, akka win d-nenna, Petrolul anda ad turar la JSK. L'Espérance de Tunis ad turar nettat d Lmerrix. Ɣef 5, snat trebbuyaɛ akini, snat temliliyin akini. Umbeɛd ɣef ssaɛtin ad turar Mamelodi Sundowns akked Lhilal Umdurman. Ɣef ssaɛtin dima ad turar Huraya akked Simba. Bien sûr, ma d-ffɣen les résultats, ad wen-t-id-nawi, wikini ass n ssebt. Ass n lǧemɛa, llant kan snat trebbuyaɛ, Zamalek akked CRB, Raja Casablanca akked Vipers. Donc, voilà d acu ara d-nini, dɣa imi d-udreɣ tamurt n Maṣer, bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal ɣef Rezqi Ḥemrun, i d-iwwin ass-akini tlata yiswiyen dihna, netta d tarbaɛt-is n Farco, yewwi-d iswi amezwaru le plus rapide, nnan-ak di dqiqa tis 26, di dqiqa tis 26, pratiquement, mačči dqiqa tis 26, di 26 les secondes i d-yewwi le but, c'est un but rapide, nnan-ak c'est le plus rapide i d-yeḍran di le championnat n tmurt n Maṣer. Donc, Rezqi Ḥemrun, voilà, d amyurar aqdim n la JSK, bien sûr, u d mmi-s diɣenni n tmurt n Lezzayer, tmurt n Leqbayel, d akini i ufin ttsellim, nettmenni-as, bien sûr, ad yerbeḥ u ad yenǧeḥ ar zdat. Voilà, nettmenni-as ad ikemmel akkagi. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef wayakini, imi d-nuder CRB, bɣiɣ kan ad d-awiɣ diɣenni awal ɣef CRB, ɣef ara yuraren, donc, contre Zamalek. Bɣiɣ ad d-nawi awal fell-as, axaṭer sliɣ i yiwen wawal, yewwi-t-id di tɣamsa umyurar-ines ifazen, ɛla kulli ḥal, tura wen-t-id-ssekneɣ dakini. Bucar, Bucar, i tettwalim akka dakini, donc, médaillon akken qqaren, yewwi-d awal, d acu i s-yenna, yenna-yas ɣef wayen d-yeḍran di terbaɛt n CRB, ibeddel le président du conseil d'administration, iruḥ Muḥemmed Ben Lḥaǧ, yuɣal-d Mehdi Rabḥi ɣef uqerruy n CRB. Imi steqsan Bucar, nnan-as: "D acu i twalaḍ deg wayen d-iḍerrun di CRB?" Yenna-yas: "L'administration aux administrés, le stade neɣ le terrain u sportif. Ini-as nekkni d les sportifs, ad necɣel kan d le terrain. Ayen nniḍen ur ɣ-d-tuqiɛ ara l'administration, winna c'est aux administratifs. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ bac kan ad nerr lwelha ɣef wawal-akini icebḥen s waṭas, imyuraren professionnels, normalement ad yexẓer kan ccɣel-is amek ara t-yexdem, ur ikeččem ara leḥsabat, anwi yeqqlen d président, anwi yeqqlen d lmudir, neɣ anwi yeqqlen d aya, ur ttxezzir ara ɣef temsalt-akini. Ur ẓriɣ ara ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata, icebba-yi-d Rebbi ass-akini drus yid-wen i d-ikecmen ɣur-neɣ. Balak llant les compétitions i tettwalim anda nniḍen. Ur ẓriɣ ara ma tzemrem kan ad ɣ-id-tinim ṣṣut amek ma yetteffɣen akken iwata ɣer dinna ɣur-wen. Nettkemmil, iḍelli tella-d yiwet n temlilit, la mise à jour championnat n tmurt n Lezzayer, anda l'USMA terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac zdat n Larebɛa. Donc, d iswiyen i d-yewwi Ɛlilat, Merrili akked Meḥyus. Meḥyus yewwi-t-id s penalty, ha? S penalty i t-id-yewwi. Bien sûr, azekka ad ilint rebɛa temliliyin n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue nationale. Donc, le PAC ad d-terzu ɣur-s Magra, l'USM Xencla ad d-terzu ɣur-s CSC, l'Entente n Sṭif ad d-terzu ɣur-s Biskra, Lmuludya n Lezzayer ad d-terzu ɣur-s la JS Saoura. Ass n lḥedd ad turar Lmuludya n Wehran akked Larebɛa. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ass-akini, d acu i d-ḥawceɣ. Balak kan awal aneggaru ad t-id-awiɣ ɣef Cclef. Cclef i d wara turar, normalement, timlilit-ines tuɣalin d terbaɛt n la JSK, d akken ad turar yid-s, imi ara d-uɣalen, bien sûr, imi ara iɛeddi akk furar akini, ad tuɣal ad texdem, donc, la JSK ad turar la Ligue nationale. Ad d-nini kan Cclef attan teǧhed mliḥ. Timliliyin akk i texdem, pratiquement terbeḥ-itent, ḥaca yiwet, les matchs amicaux i texdem Cclef. Donc, contre Aqbu terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1, contre Qsenṭina texdem match nul, contre Larebɛa terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac, u contre Cabab Sanǧas, donc lǧiha-ina n l'ouest, terbeḥ 8 yiswiyen ɣer ulac. Voilà d acu i nezmer ad as-id-nini, voilà. Dɣa ad neqqim kan d Cclef. Cclef i icetkan, teccetka ɣef yiwen umyurar iwumi qqaren Rabeḥ Ɛic, la phase aller, yesɛedda la phase aller merra blessé, u diɣenni ur d-yettruḥ ara mbeɛd, même pas, ur d-yettezzi ara même pas le club, u yeṭṭalab, bien sûr, ad xellṣen, ad t-uqmen, ad xellṣen, ad yawi lḥeqq-is. Teccetka terbaɛt n Cclef ɣer la CNRL, donc la commission de règlement des litiges, anda la commission akini, neɣ le comité akini, yefka-yas lḥeqq i Cclef imi tugi ad txelleṣ. Voilà, llan kra n les joueurs ad d-ruḥen, ur xeddmen, ur tturaren akken iwata, neɣ ad blisin, ad qqimen, yernu ad ḍemɛen ad awin iṣurdiyen imeqqranen. Malheureusement, d ayen i d-iḍerrun s waṭas dakini ɣur-neɣ. Voilà d acu ara wen-d-iniɣ, walaɣ-ken drus yid-wen, ula d nekkini dayen wwiɣ-d l'essentiel, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, baraka s leqlil, d acu wid i d-ikecmen, ama d lebɣi ad d-txedmem j'aime, walaɣ yiwen ur d-yexdim ara. C'est dommage. Balak ur tebnam ara, axaṭer iḍelli ur nexdim ara, ass d iḍelli diɣen, ass-a nexdem, ass-a ur nxeddem ara. Bien sûr, c'est pas sûr ad d-truḥem, donc ad d-tkecmem, plus diɣenni imahat llan imekwan tettruḥ diɣenni, tettruḥ internet, donc yezmer lḥal ɣef wayakini. L'essentiel, ad wen-iniɣ tanemmirt i wid i d-ikecmen akka i d-yellan dina, 11 yid-wen, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ad ken-id-mlileɣ azekka, bien sûr, u slazekka surtout, imi ara d-yili le match dihina, di Luanda, di l'Angola. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Skecmet-d ar Kabylie News Télévision, aṭas n les vidéos i d-nettawi, les photos, nettpartaji-d un maximum de choses ɣef tmurt n Leqbayel. Partagiwt les vidéos-nneɣ ula d kunwi, tzemrem ad tent-tpartajim. Voilà, le partage yeshel, txedmeḍ partager, ad tpartajiḍ, ad twalin wiyiḍ, wid i ken-yettabaɛen. Voilà, tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.